Guys, yo Mas Bro, jumpa lagi bersama saya Bolang Belitang. Nah, hari ini kita coba masih trip casting Hampala. Oke, di Batu Mulau. Nah, ini spot. Nah, tuh. Masih bersama Angler Sedeng. Angler Sedeng itu Kis Penobang, Mister Boncos. Oke, ikuti keseruannya. Strike. Grip bang. Grip. Strike. Dungan. Strike. Oh, kira besar. Le. Tahan aja. Grip ikau aja. Pas sikit. Air gaya. Santai, Baris. Mana? Lihat loh. Angkat gua. Dilihat, lihat. Mana? Kena semuanya. Angkat kocok. Oh, dah. Lumayan ini, Bro. 1 kilo dah. Nah. Lumayan. 1 kiloan. Itu gua yang dapat, Bro ya. Mister Angler Koplok. Bukan dia ya, Mas Bro. Aduh. Strike. Angkat ya, Pak, kucina. Angkat ya bang. Entam. Lepas kau. Iya di bawah. Nah, hari ini terakhir kita. Bosku. Sore ini untuk trip kali ini hampalanya ada nih. Nah, nih ikannya. Nah, tahap. Oke, bosku. Ada 3 hampala, 1 toman. Nih. Oke. Cukup. Sekian dari Bolang Belitang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, terima kasih. Assalamualaikum.